Peren District laga Mwalwa bosti te 8 September rati te rape case hua laga mamla upor te bishi dangor charcha chuli kena ja dikhi paise. Victim tu 26 saal maiki ase aro tai tu jokhom karan hadsa hoi kena 6 din piche te Dimapur laga referral hospital te ilaj nimite ahi kena ase kuishe. Accused tu 33 saal Benjamin Terang ase koi kena janaishe aro tai laga khilaf te 17 September din Jalukie Police Station te FIR darj hua piche te giraftar kurishe koi kena Global Window laga reliable source para janaishe. Mamla upor te Ngwalwa Village Council, Ngwalwa Women Society, Ngwalwa Youth Welfare Organization aro Ngwalwa Students Union khan para hadsa upor te condemnation dikhaishe aro kuishe ki enika kam kuria manu khan ke kanun hisab thik saza dibole lage koi kena janaishe. Sources para janaishe ki mamla upor te chanbin jaise aro duita sides laga story lui kena thik investigation lobole village council para binti kurishe.